Hello, sopi u naote ho. Tuni nikhon jong thusim dang khat na ngaikhom kit tau hite. Nangho ngailutna jalin ka channel sem jong akhangtou jingin, tuhin subscriber jong 2K val tauvin, kipa um lheh jingin, chule subscribe bol lou lai hon jong mabana thusim hung kisei ho namu jing theina diuvin subscribe neina bolpeh un tia jong kahung tao kit ahi. Tuni nikhoa thusim na ngaikhom diu chu ahile keiman kana sut Nupa Hinkho Thusim, Sen Angkoi kiti thusim ina ngaikhom diu ahin, lunglut tah a bula kona chaina chan geiya na ngai din kahin teme. Thusim chu seipan tau hite. Kei hi kanu le kapan chapa chang khat seh a einei lhon ahin, chule kapan eidalhah lhonna jong kum 5 kum 6 lang ache kit tai. Sepai pang kahi jeh in kachunnu jong lungdei bangin kalhamon jou ji pon ahile, kanu chu alungthom hao lheh jeng jin ahi. Kanu khankho ding kagel ji teng, jinei ding bou katha anom jin, ahinlah kachunnu le kei eingailou a, insung lungset ding nungah kahol ji teng kamu jou ji poi. Kilungsetpi ni le thum vang kana nei tan, hinlah chung Pathen janggop lou kana hi khah jeh u chun, kana lhamlhung jou deh tapouve. Mitin in hiti hin ana sei jiuve. Sepai pang ho hi adudah a um behseh poi. Ju le sa a angol lou ho jong nungah hel ahat un, numei jin akichem nom jiuve, ti hi aha sei lheh uve. Hiti ho jeh in kei vang minset ding jong kanom pon, nungah jong kamoh helhel ngam ji poi. Kachunnu le kei eingailou a, Christa toh hingkhom numei bou kadei jin, kasen angkoi dinga kadei lhen mong mong ahi ngal lou le, nungah jong kahel nom ji poi. Mi minsetna ding jong kabol nom pon, chule keima tah jong kisuh minset ding kanom poi. Hinkhoa ding monga eilungset nungah um le vang, damsung hinkhoa pangdet jing dinga gottupsa chu kahitai. Kum hei ding kon ahi phat in, kei jong kachen, kalamkai ho koma chun chuti kakithum in ahile, lamkai hon jong eiphalpi un, kei jong kipah tah in inlam jon in kahung tai. In kalhun a chun kachunnu jah a kasei in, Henu, chibai bol hite. Henu, nang kahin mu ji teng kagentheina jouse jong kabangin, kipanan eibom ji e, katin ahile kanun eidonbut in, Boi, ken jong nang kahin mu ji teng kakipana asang ji e. Nang ana touvo, ken cha hin sem inge, eitin, chun ken jong kadonbut in, Henu, cha sem kho angai poi, cha nadon nom mong le keima joh in hin sem nange, katin ahile kanun eidonbut kit in, Nang don ding kati e bouve, nadon nom lou le sem kho angai poi, eitin, chun ken jong kadonbut in, Henu, nachanga kadalhah ji hi nalunghel ji lou hinam, katin ahile kanun, Umpi ding umlouva, kilunghel lheh jongle iba kilo ding ham, eitin, chun ken jong kanu koma kasei kit in, Henu, nilhah lang teng athah in kihou kit ta hite o. Kei football kichem dingin kigong tange, katin, ball boot kakisen ground lang chu kajon tai. Nilhah in kaloi ngaitah Boithang chu kakoma ahungin kajah a, Tinthang, an naneh lhon hitam, eitin, chun ken jong kadonbut in, Henge, kaneh lhon tai Boithang, hung touvo, katin, touna khat chu kapen ahi. Chun Boithang kajah a sei kit in, Khanglaite jing le tur che ding atiu chu o, Tinthang nang jong hung una, eitin, ken jong, Kahe hih ve, tuni kihung lhung bep ma, katin ahile Boithang in, Tunia nahung lhun bep jeh a chu nahung theilou ding ahi tina jong um deh louva, kigong u, chenau hite. Khosung khat hi vang uva, mun khat a umkhom la kihi talou. Na um pet be in mi lah a lha ji tang u. Khangdong laiya hi Pathen thu a jong kisuhgim dom angai ji, eitin, chun ken kadonbut in, Ipi le kanu toh hung kihou ingting, kanun pha asah le hung nange, katin ahile Boithang in, Thudang le ladang a kimangcha ding la kihi louva, Pathen thu a kimangcha ding chu nanun jong ibola najah da ding ham, hilou ong henu, atin, kanu chu aga houpin ahi. Chun kanun aseiyin, Henge, ahung nom le hung nante, ken ibola kajah da ding ham. Tinthang bou chun alung jo ding hinam kahe hih e. Ama thu thu hitante, ahin tin, chun Boithang in, Vetang, nanun jong najahda lou pi khu. Kigong ngon a tin Thang, eitin, chun ken jong, Henge, kei jao louva nache thei lou diu ahi mong le hung nange, katin, kaga tot tet tut in ahile Boithang in, Tot tet tut ji hih tang o. Nahung ding ahile namin jong kana pehlut ding ahi, eitin, chun ken jong, Henge, hung nange kati chu la. Vel ijat seisah ding neiti ham? Nangho banga bol theina la kinei louva, nanung u beh kahung jui lou le thu boi ding ahi, katin, kaga tot in ahile Boithang in, Thu khat nasei le tot nan chai ji hih tang o. Ahijongle Tinthang ana mangpha lhon o, kei che kit tange, eitin, chun ken jong, Henge, nang jong ana mangpha tan, katin, chun Boithang jong ache phei tai. Jingkho vah in khanglaite chu kipah le thanom tah in tour a kache tauvin ahi. Nungah mi 10 val kahiuvin, pasal vang mi get bou kahiuve. Kalhun nauva chun vohcha jong eina thapeh un, kipah thanom tah in eina lamto uvin ahi. Achomlang tah in hin sei tange. Hiche tour a kache nauva chun nungah melhoi tah khat kamun, amin chu Neonu akitin ahi. Neonu chu amelhoi guh hilouvin, achondan le akhandan jong vetnom umtah ahin, vetton thei thah jong ahi. Sun khat Neonu koma chun kachen ahile, hon lei laiya pahcha tui ana chap pet tah chu kaga toh khai. Chun ken jong kahoupi pai in ajah a, Neonu, nangma ma nafel ji e. Napahcha ho jong ahoi thei lheh jenge na, katin ahile, Neonun eidonbut in kajah a, He o, hung o, hilai thingphung lim a khun gatou hite, eitin. Chuin thingphung lim chu kabel lhon tai. Ken jong ajah a kasei kit in, Neonu, napahcha ho khu ivet le asan loi, a-eng loi, akang loi, apah jat jat aumin ahoi thei lheh jenge. Napahcha jouse sangin nang nahoi cheh kit in, nang vang otchatna umin, kithang-atpi jong naum lheh jenge, katin ahile anui pumin eihin donbut in, Pahcha hoina le mihem hoina iti jong kitekah thei ding ham? Pahcha ho lah a ahoimo pen sangin mihem ahoi pen nu jong hoimo jo nalai jinte, eitin. Chun ken jong ajah a kasei kit in, Nang sei jong chu dih nante. Ahinlah ken vang pahcha jouse sangin nang joh kahin vet nom e. Neonu, nakoma thil khat kasei nom um intin, hijeh a chu kahung hi chu o, katin ahile Neonun, Hin sei teng o he o, kakoma ipi thu ham nasei nom, eitin. Chun ken jong ajah a kasei in, Kei dinga kisun le jachat vang um a, chule nang dinga jong lunghanna thei hikit na, seilou thei la hikit lou, selguh joulou lungsetna thu kahin sei nom hi chu o Neo, katin ahile, Neonun me siu siu in eihin donbut in, Kisun lelsah a, kei kom pentah a lungsetna thu nasei got jong chu, eitin. Chun ken jong kadonbut in, Neonu, kum hiti chan hinkho kahin manna sunga hin, nang banga kadei ding le kalungset ding lanu dang kana mudoh khapoi. Hibang tah a kahin ngaija, kahin lungset jing hi, kanahgu langkhat kakimansah chu nang ngap hi nahi hinte tin kagel e. Kalungsetna sandan le kangailutna gildan hi atepi ding umlou ahi jeh in, kama seithem ding jong ahahsa lheh e. Luitui bang lungkhom din, sun nilim bang chan kahin bel e. Kei din nalungsung mun a-ong thei dem, katin ahile Neonun eidonbut in, He o, kahoilou vangin eihel a gollhang vang atam lheh jeng nai. Hoiche hi atah hija, hoiche hi alhem ham jong kahe jou jai tapoi. Nopmo vang sa hih inlang, tulai sepai pang ho hi katahsan thei jilou chu o. Achena mun jouseuva nungah khat beh koitei ding atiu hile akilom ji e, eitin. Chun ken jong kadonbut in, Neonu, mihem jouse kibang cheh lou chula, lim le mel akibah lou banga, lunggel le ngaito dan jong kibang cheh lou ahi. Chule hin le khan dan jong kibang cheh lou ahi. Chutia mihem jouse thakhat dan a nagel a, nagel le iti dih thei ding ham? Sepai pang hen lang, thingnoi mi hihen, chule lam chom chom a sorkar natong hijongle, amihem in joh apoh ahi. Chamkim louna leiset chunga hin apha jong um intin, ase jong um hih ding ham. Ka sepai chankhompi mi khat le ni jeh in kei vang nei sunglel hih beh in. Kei hitobang mi chu kahipoi. Kei hi mi khat bou kahin, lungchang jong khat bou kanei je. Chubanga chu kalungset jong khat bou ahin, kalungset nu chu nang nahi. Gol in nei sunglel hih inlang, nang jong kisunglel hih beh in. Nei lungset poupou le nanga dinga dingdet jing ding kahitai. Kalungsetna hi khankhoa ding maimai ahipon, damsung hinkhoa ding joh ahi gol. Hethem inlang nei sanpeh le chun ol ol in kalungsetna jong hin hethem tan nate, katin ahil neo nun eidonbut kit in. He o, hinkhoa ding monga lungset dihtah neichan ahile ken jong ipi beh kasei ding ham. Nangin nei lungset banga ken jong kahin lungset ding himai tante. He o, lungsetna dihtah in ken jong kahin lungset e, eihin tin. Chun ken jong kadonbut in kakipah val e nao. Tunia pat in luidung bangin lungkhom jing hitin, twipi bang chan veikhom jing hite, katin ahil neo nun eidonbut kit in. He o, tangpa jatam laiya lanun nang lungset kahin chan hi, Pathen in kadinga nahin sol hinte tin kagel e eitin. Chun ken jong kadonbut in, nao, ken jong hiti chun kagel e. Pathen in nakoma eihin sol hinte. Hung o, ipi hile gavah le hite katin. Chun neo nun, sunlai nisa noiya kijot le ding chu kajahcha bouve eitin. Chun ken jong kadonbut in, ipi najachat pi ham. Ole kahoimo jeh ahi neijachat ham katin ahile, neo nun eidonbut kit in, hiche lang sang vang chu ahipoi. Mo a mi atam jiji a kasei joh ahibouve eitin, chun ken jong, naseidoh nomlou vanga chu gollhang khat le ni jeh ahinante katin kaga dajin ahile neo nun, as nang tah jong chu. Tua vah le hih jongle hen, Pathen phatsah ahile vah le na phat jong hung um tei nalou ding ham eitin. Chun ken jong, tua ivah le le kichen jou nunga vah le chu kibang lou chu. Nupa thua boi masang, cha le nao ni jeh a lungkham masang, sana khang hoilaiya vah le hi mantam hi chu me. Hung o, che hite katin ahil neo nun, amonga hoilanga che ding nati ham eitin. Chun ken jong, nakhosung uva hin kopel su gabol hite kati ahibouve. Hung o, che tate katin. Akhut ban jet in katu in kavah le le lhon tai. Hiche tura kache chu nungah hola kache toh abang jenge. Alangkhat a Pathen thua kimangcha jong kahin. Chule kalungset nu kamudohna jong ahikit in ahile, hiche tura kana che khah chu hampha kakisa lheh jenge. Kum ni jouvin keini jong kakicheng lhon tai. Kakichen lhon na chun kachunnun tu le be ho akipuiyin cha-om dingin ana kalsong uve. Kipah tah a kalsong doh ahi vangun, ahung kile kit uva chun kanu chu amu bollha jengin ahile, kei jong kalung akham lheh jeng tai. Chuin kei jong kachunnu koma kachen ajah a, Henu, inati a mu bollha jeng nahi ham? Neonu singsung mite chun ipi ahin sei u ham? Katin kadongin ahile kanun eidonbut in, leiset mihemte hin dan jong hi kahe jou jai tapoi. Pu le pa ten dan le mol hoitah ana sem uva, eihon inop dan dan uva dan le mol isem thu uva, imadon cheh uva ilhai jeng u hi kalung akham behseh jeng tai eitin. Chun ken jong ajah a kasei kit in, Henu, iti mong mong nahung kihou u ham? Chule Neonu inkote chun man le mol ijat hiding atiu ham katin ahile kanun, keiho hi sel 10 man kahiuvin, sel kiti la neipouvin atin asuma dangka lakh 4 nen kipoh diu ahi, atiu chula. Boi, Neonu sanga mantam jo nungah dang namu jou lou hitam eitin. Chun ken jong kanu jah a kaseiyin kati. Hoilanga koi chondan akilah uva man chujat pi chu asei jeng u ham? Lungkham vang aum lheh jenge, ijong iti diu hitam katin ahile kanun, midang jouse sanga amaho hoi jong hoi jo, ching jong ching jo, them jong them jo, boltheina langa la koiman phajou kit lou atin. Kanu chu alunghan val jeh in aphun chai mo hel jeng tai. Chun ken jong kanu koma chun kaseiyin, ajah a, He nu, lungkham vang aum lheh jeng nai, hijongle lunghang hih in, lunghang poi hite. Injo le neonun jadoh intin, kiphalam khante. Hol thei thei nan kihol le Pathen in alampi hin gong nante. Achun le jo asingsung mite se lungmol lheh jongleu, neonu vang mi phamo ahipoi. Ilunghanna le ilungkhamna jong hetsah poi hite katin, ahile kanun eidonbut in, ibai lo ding ham, meithai chaga ahi jeh a eihiti bol u ahi jenge. Kapen a pat in numei man hijat ahi lam kahe khapoi. Numei man hijat ahile cha pasal nei sanga numei tampi nei ding phachom jo hela. Tulai mihemte vang kalung akham behseh jeng tai. Achate ho jong hi business bolna a aman ngap u hitam, atin. Chun ken jong kanu koma kasei kit in, He nu, nang sei banga chu nu le pa tamtah hin achate numei ho hi business bolna a anei gam u ba ahitai. Hijongle asuh ding jouse asuh ahitan, lunghang lheh jongle hen, lunghang lou bangin um hitin kihetmosah jeng hite. Insung kilungtona ding joh gel thupi hitin, achun le jo jeh in neonu vang lhasetsah poi hite. He nu, amonga man le mul ho chu itih phat teng khum ding atiu ham, katin kadongin ahile kanun eidonbut in, aphat le anidan jong aseichen hih uve, agang lamin hung bol in eitiuve, atin. Chun ken jong, As, lungkham um tave, hoiya jong sum kihol a tutah a lakh 4 kila ding ham, katin ahile kanun eidonbut in, kalunghang toh, kalungkham toh sei ding jong kahe tapoi, atin, adeh ason jeng tai. Chun ken jong kanu chu kalhamon in ajah a, He nu, lungkham val angaipoi, keiman ngaito nange. Lungkham vanga phachom ding jong aumpoi, katin ahile kanun, Hoiya sum chujat nalah ding ham, eitin. Chun ken jong kadonbut in, He nu, ei jong sepai khat kahita chu, loan a lah ding hitante. Achuti loule alampi ding dang aum theipoi, katin ahile kanun eidonbut in, Boi, nangin ahithei thei nan hin ngaito jeng o. Kei vang sum lahna ding le sum holna ding jong kahepoi, eitin. Chun ken jong kadonbut in, Henge he nu, keiman hin ngaito nange. He nu, neonu hoiya che ham, katin ahile kanun, Luikhuh langin von gasop nge, ati chula eitin. Chun ken jong, O ahile, neonu hung lhun phat le an jong thakhat nekhom naute, katin. Hitichun kanu toh kana kihoulim lhonin ahi. Genthei tah in sepai hinkho kamangin, sum le pai kamu khamkham chu geochao tah in kamangcha jin, kasen angkoi neonu mankhumna dingin kakhol jinge. Ka loan bol jong aphatcha kaboldoh theilou jeh in, aphatchan man le mol jong kana khumdoh thei tapoi. Hijongle Pathen lungsetna jalin phat chomkhat jouvin loan jong kaboldoh in, kasen angkoi man jong kakhum tan ahi. Neonu te inkote chunga vang kei jong kalung ahang thouve. Hijongle kalunghanna chu neonun hedoh khantin, kiphalam khante kati jeh in, kalunghan lheh vangin lunghang lou bangin kaumin, kalunghanna jong neonu kahetsah poi. Loan a sum tampi kalah jeh chun ka salary jong akah jiuvin ahile, lhalhun teng 10,000 bep bou kamu jin ahi. Kum khat jouvin keinin jong Pathen goupeh Laigilga chapa meldei umtah khat kahing lhon tai. Kum hei ding kon ahi phat in chuti kakila in, kipah tah in inlam jonin kache kit tai. Kachasen mel jong kamu nomin, kasenji mel jong kamu nomin, chule kachunnu mel jong kamu nomin ahile, in lhun kal chu kangah lel lheh jinge. Lamlhungin ka insung mite bou kagel phei peh in, hitichun kipah tah in kum hei kamang khomun ahile hetman louvin Christmas le New Year jong ahung kichai kit tai. Nom inting da jongleng, kanatohna langa kache kitna ding colony nou jong ahung soh kit tai. Jingkah in neonun kajah a aseiyin, Ngai, sum le pai hol ding khoh lheh jongle, cheda jeng tale bou chun kanom e, eitin. Chun ken jong kadonbut in ajah a, Ngai, idinga em? Ipi thu um ham katin ahile, Neonun eidonbut in, imacha thu jong chu aum deh poi. Insunga nang na umlou teng, anop ji lou jeh a kasei thu ahi bouve, eitin, chun ken jong kadonbut in, nidanga bon sei ji louva, tuni tah a idinga chida tan neiti ham, ipi thu lom lom um ham, nalung nopmona le nagenthei na um jongle, kiphalam louvin neiseipeh jengin katin ahile Neonun eidonbut in, lung nopmona le gentheina vang kanei deh poi. Ahinla nang na umlou teng insung hi ahongin nom kasa thei ji poi. Genthei lheh jongleu hen, umkhom uva neh le chah kihol thu diu kalheng jo tai, eitin. Chun ken jong kadonbut in, kei chun la boina dang dang ham katin, kei ka umlou jeh a insung hong jongle, sum le pai hal khat khat kamu a, sil le chen, neh le chah, ninglhing sel a i um thei jong hi phajo hila em? Kei um hih jongleng, naosen jong um a, henu jong um khu la em? Ngai, an hin sem u. An nedoh u hitin, keima jong che tange katin. Chuin ka inneipin an nehna asemin, an kaneh khom tauve. An kaneh jouvun, kei jong kinom sot louvin kakigongin, ka insung mi ngaichang dalhan kakipatdoh kit tai. Nikhat kachungnun phone eihin bolin kajah a, Boi, Neonu ajam tai eitin ahile janmang abang jenge. Chun ken jong kadonbut in ajah a, Henu, ipi jeh a Neonu chu jam ham? Neonu chun ipi lungnopmona anei ham tin kadong tai. Chun kanun eidonbut in, ipi lungnopmona anei ham la seiji louva, alunggel la kakoma seinom ji lou, kahe jou jai poi eitin. Akipana ding hibanga kihol a jong, jingkah athodoh a pat aluplhah geiya phunphun jing. Ipi lungnopmona anei hitam? Meithai kahi jeh ahi, einuisi hijeng lou ding ham eitin ahile, kalung akham lheh jeng tai. Ajeh chu kachunnu thusei jong chu tahsan lou thei ahipon, achulah Neonu hitia um jeng ding jong chu tahsan aum kit pon ahile, kidang jong kasan, kalung jong adong lheh e. Phat chomkhat kakingaito jouvin kachunnu jah a kasei kit in, Henu, ipi hile tule be ho sutup inlang, Neonu chu ana kou teitei uvo. Ipi lungnopmona anei ham jong ana dong uvin, katin ahile kanun, Henge boi, ahijongle phone koi tange atin, phone akoi pai tai. Neonu phone kakol le, kakol doh jou pon, inkote kol ding le, kakiphalam kit in ahile jan khovah in samang jeng jong jal thei lou khop in, insung thu bou chu kagel jing jeng tai. Ajing nilhah in kanun phone ahin bol kit in kajah a, Boi, Neonu chu kakou doh jou tapouve eitin, chun ken jong kadonbut in ajah a, Henu, ipi lainatna lom lom anei a nakou doh jou lou u hitam? Neonu le inkote chun ipi ahin sei u ham katin ahile kanun eidonbut in, ipi pi asei u ham jong kahe jou jai poi eitin, chun ken jong kanu koma, Henu, ipi thu mong mong nasei a Neonu jam jeng thei ham? Ipi mong mong nakisei u ham tin kadong tai. Chun kanun eidonbut in, Neonu lungnopmona thei ken ipi kasei kha ham? Chubang kalungsetna kangailutna, naloinu themmona a jong kei themmo neichan kit got hitam eitin. Chun ken jong kanu chu kadonbut in, Henu, ken nang themmo kachan jong ahi deh poi. Achapa khankho ding jong gel louva, ajam jeng thei chu kidang kasa val jenge, katin ahile kanun eidonbut in, Boi, nanao akap e, ol in kihou kit ta hite eitin. Chun ken jong kadonbut in, Henge henu, katin phone kakoi tai. Ijat vei Neonu call kabol vangin kakol doh jou tapon, chuti kathum le la eiphal kit pouvin ahile hinkho chu agenthei lheh jeng tai. Ipi lung kagel a, ipi na katoh vangin, insung thu bou kalung a acheng jingin ahile hin nopna himhim kanei thei tapoi. Ni thum jouvin kanun phone ahin bol kit in kajah a, Boi, mihon asei leu Neonu chun ji anei kit hitale akilom e. Aumdan chu joldang ana sai ji a, kiphin phin jeng dan ahi eitin ahile, kalungchang chu koina ding jong kahe tapoi. Sun mang le jan mang dinga jong kana deilou. Kachunnu kamchenga kona Neonun Jinei kajahdoh chun chapang bangin kamoh kah jeng tai. Henu, nathusei hi atahbeh ham, kalha ase val jenge, katin, thudang jong seibe theilouvin kakap jah jeng tan ahi. Chun kanun eilhemin kajah a, Boi, idinga nakap ham, kap tahih in. Nang bou alaina alhase nahipoi. Ken jong kathoh lel mama jeng ahi. Hijongle numei chavai pou ibola kikappi ding ham. Lungneona le lhasetnan sang hih inlang, thangtomna le kihambolnan jo nei jon eitin, kachunnun ngailut jalin eilhamon e. Ahinla ken vang kakap lai kabang thei dehpon, kakap pumin kachunnu jah kaseiyin, Henu, kachapan koi henu tia kou ding hitam. Achunnu umlou banga idia achunnu somai avaimo ding ham, katin kakap jinge. Chun kanun kajah a sei kit in, Boi, nang pasal lungpi keng ding bon nakap le, nachapa le kei i kati lhon ding hitam. Kap tahih in. Pathen in neonu sanga pha nungah dang nahin gonpeh kit nante eitin. Chun ken jong kanu chu kadonbut in, Henu, ken numei dang imacha ding katipoi. Samang kajal khompisa, kathisan changsa, kanao neonu bou kangai pen e. Ama jao louvin, setlei hinkho iti kamana, iti kakilhamon jou ding ham. Henu, among monga koi toh kicheng ham, tin kadong tai. Chun kanun Seiboi atiu chule eitin, ahile kalha ase valin, sei ding jong hetalouvin, phone chu kathapi in, kamoh lhisuh den tan ahi. Kalhasetnan eijo val jeh chun, sennao bangchan kakap in, O he, kahin khankho hi iti hitantem. Kajopul, kadou jong kibang nailouva, kasen ang koijin jong tun eidalhan, mi phung dang achang kit tai. Kathil jah hi kajan mang jeng dingin jong kadeipoi. Neonu, ngailut jala ngai, ngai tia eina kikouto ji hilouva, tua idinga nangin nasen ang koi kei neidalhah kit hitam. Ole amin maimai ja ngai tia neina kou ji ham. Ken vang kangai tahbeh jeh a bou ngai tia kahin kou ji nahi. Kangaina hi hethem inlang, kalungsetna hi muchen le chun, kei dalhan ang dang koi pon nate. Lhalam chol lhavah noija nakitepna kamil theipoi, kase lungin. Hin nung gel o kamcheng sohsa, nasen ang koi singsung laiya, hamjang phamong na natem neonu. Nasen ji kei khankho ding nagel lou tah jongle, na insung le nachasen khankho ding beh gel le chun kilom a. Neonu nang vang nase lung amol ngejin nalamdang val e. Kaji le kachan eingai jinte tia thimthu khao bang nasut lou ham. Iding lunggel neilou, lumsung ho umchan bang natho ham. Makhankho ding jong gel inlang, nachena ding lampi hi dihmong nam ve phatang o. Pathen maicham bula thinan eikhen lhon kahsea kikhen lhon ponge tia kitepna hoilam ba hitam. Nasomai nguihiu chu mukit kanom e. Ahinla mukit jongleng mi phung dang changsa nahi tah jeh in, iti kahin lamto tadem. O he, khankho hi janmang himai henlang thilsoh hi semthu himai le kanom tange ji. Boi, ikingai lai nikho ho nase lunga lang ji lou ham. Kei se lung laiya vang mangmon alangin nao bangin eikasah e. Mil jou inting bang jou nange neiti ham. Kangai lou jeh le kalungset lou jeh a neidalhah hile vang, kitom la inting mil jou nange. Boi, chungchol lhavah hi hin ven khankho chesa lang lou ham. Ken vang khankho chesa milmon, nang ngai kabang jou poi. Idinga khankhon eituh lhon lou banga nache jeng hitam. Khankho chesa nung kou kit thei ja, phat chesa kou kit thei ding hile, nang toh pahkhom kit nadin nung kou nange. Sil som beh a lhat kit thei ding hile chun, lhat ingting nao bangchan kilhem nange. Boi, kei sen ang koi la nahin, mi sen ang koi jong nahi kit in ahile kahin mu teng, iti kahin kou ding nahi hitam. Tunia kipat in kei vang nang ngaimil nadin, kana bol khah lou jouse bol ingting, Ju le sa khamna thei hon kilhem mai tange. Nang ngai jeh a ka tahsa pumpi achula thi nung teng, ka lungsetna hi hin hethem tan ati katin, jum le ja helou bangin ka moh ka jeng tai. Hitia ka kap pet chun ka loi ngaitah Alex ka koma ahungin ka jah a, Tinthang, ipi nati ham? Ipi jeh a chubanga chu lhaseh a kap jeng nahim eitin, chun ken jong ka kap pumin ka donbut in, Golpa Alex, iti ka sei pat a iti ka sei chai ding hitam? Ka hin khankho hi ana val e katin ka kap jing e. Chun Alex in eidonbut in, Tinthang, ipi thu lom lom na jah a chubanga chu lhaseh a kap nahim? Kei jong nei seipeh o eitin, sei ding kati ji teng ka lunlhin ka somai achup ji tan ahile, ka sei lha thei mong mong ji poi. Chun Alex in ka khut a eikai jin, ka jah a, Hung o Tinthang, hilai a khun tou hite eitin, touna khat a chun eitopi tai. Ipi jeh a ka kap ham ahet nom jeh chun eidong dong jing e. Chun ken jong ka seipeh in ajah a, Golpa Alex, ka thil jah le ka thusim hi seinom vang aumpoi. Hijongle nangin nei hadoh val jeh in hin sei mai tange. Ven, ka sen angkoi in eidalhan, hung kinungle kit lou din mi phung dang achang tai. Ka ngaina jong henan tin, ka lungsetna jong hethem nan ti. Ahile i dinga eina dalhah mong mong ham katin, ahile ka lainatnan eijo val jeh chun, ka sei ding jong sei chai thei louvin, sen nao bangin ka moh ka kit tai. Chun Alex in eilhemin ka jah a, Tinthang, lainat um lheh nante, hijongle kap tahih in. Injo le kol hon nahin nuise khauvin te. Amonga ipi jeh a naloinu chun jithah anei jeng thei ham eitin, chun ken jong ka donbut in, Alex, hichu ba kei jong ka lungdong ahi. Ipi lungnop mona anei ja asen ji kei eidalhah jeng ham? Kei khankho ding agel lou tah jongle, achapa khankho ding beh gel le kilom a ka lung akham val jing e katin ka kap jeng tai. Chun Alex in, cha jong anei hitam, nachapa chu kum ijat hitam tin eidong e. Chun ken jong ka donbut in, hinge, chapa khat ka nei lhon in, tuhin ka chapa jong kum 1 val bep bou ahi nalai je katin ahile Alex in, najinu chu lungdon ba aum tave. Ipi lung agel a hitia chu um jeng ham? Ole doi le aija kibol ngol khat tou ahi dem eitin, chun ken jong, Hung o bai, ju gadon hite, isei chan in ka lainatna le ka lhasetna asang val tai katin ahile Alex in eidonbut in, free a ju kimu ho bon don ji louva, tutah a ju don ding nasei in eitin, chun ken jong ka donbut in, itobang hinkho ka man a, ka chungthu itobang a thimpi meipi jing ham nahet chula, hung o che hite katin, ju don dingin ka che lhon tai. Ka loipan phatante ati jongle kei chu ka nom pon, ka thum be jing e. Ajeh chu ka lainatnan eijo val jeh a chu aphabep jong kana hetthem lou ahitai. Hiche ni a kipat chun ju le sa a bou ka boi jing tan. Hinlah ju hu ahung kichai phat le abang bep ka he kit jin ahi. Hiti ahi jeh chun tang louvin ju chu ka don jing tan ahile ka tahsa jong man thei ahi tapoi. Ka gong lha jing tan ahile vet ngam ngam jong ka hi tapoi. Christmas jong ahung nai kit tan. Hinlah kei vang ka potdoh nom tapoi. Ka chapa le ka nu chu ka ngai lheh jeng nan, ahinlah ka sen angkoi toh ka lhatna ho le ka bolkhomna mun ho mu kit ding chu ka lungjo tapoi. In langa che lou ding kati vangin ka nun eiha koukou jeh chun che lou thei ahi kit tapoi. Masanga chu in lang ka jot teng ka inkote ding thil tampi ka pohpeh ji ahin, tu chungin vang ka bag dimset in ju bou ka kipoh tai. In ka lhun a chun ka nun eina lamton, damsel a nahung lhun le kipa aume, hung o boi, chibai bol hite eitin. Chun ken jong ka nu chu chibai ka bol in insunga ka vahlut tai. Ka nu chun ka chapa ahin pon ka koma ahung tou lhon e. Ka nu chun ka chapa komin, Nanao, papa ahung lhung te. Papa neh thei ipi nahin pohpeh em ve hite atin, ka bag poh chu su ding atin ahi. Chun ken jong ka khamin, He nu, neh thei imacha thil kahin popoi. Bag chu thamlou hih in katin ahile ka nun eidonbut in ka jah a, Bag dimset a napoh hi ipi ba ham? Nahung kom le nachapa ding beh neh thei hin cho ji tang u, eitin, chuin ken jong kanu chu kadonbut in, He nu, ju kaha don val lin tin, neh thei choh ding lam jong kana geldoh lou hita chu o. Bag a kapoh jouse jong chu abona ju ahi, katin, ahinla kanun eidonbut in, Ju chu ba nadon a, nahung hiti gon lhah jeng hite jinte o. Boi, kon ju don in atia ju nahin don hitam? Ken la kasol khapon, napan la adam lai jin jong ana sei khapon. Kon nasol mong mong a ju nadon ham, eitin. Chuin ken jong kadonbut in, He nu, koiman jong eisol deh poi. Min eisol jeh a kadon hilouvin, neonu le nangsi lungmol jeh a joh kadon a kahiti ahitai, katin, ahinla kanun eidonbut kit in, Neonu jinei chu kei nei ngoh nalai ham? Ajinei nom jeh a jam hi chu me, eitin. Chuin ken jong kadonbut in, He nu, neonu Lennu thu jong seida tate. Akiseidoh chanin kalainatna akibelap jin, lunggel ngapna ding mun jeng jong kamu jou jipoi. Ipi hile kei hung kisutheng ta dinge, katin kisil dingin kakigong tai. Eimi jousen thudang aseipon, ipi natia chubanga chu nahung gon lhah jeng hitam ti bou chu ahi jing jeng tai. Mohna kah a kalunghel set, kalhaset toh. Eimi jousen hitia eisei jing jeh u chun pot jong kapotdoh nom tapoi. Ka insung chu in umna le ju donna jengin bou kamangin, ahile min ipi abol a, iti kimangcha uva ham jong kahepha tapoi. Hetman louvin kin jong akichaiyin, kakile kitna ding nikho jong ahung lhung kit tai. Kahung kipatdoh ding konin kanun kajah a aseiyin, Boi, chelou thei la nahipon, nache ding jong kagelmo lheh jeng tai. Naju don toh phat jouse a kham jing jeng a, nahiti peh le iti hithei ding ham? Boi, tuban navang ju kiti himhim hin don kit tahih in, natahsan jong ajou tapoi. Namopohna le nahou Pathen geldoh jingin lang, thilse jouse nungsung jeng tan. Hitia naum sot le Pathen in jong nadalhah ding, nahinkho jong sot lou ding ahitai. Nachunnu lungngapna thei le nachapa kisonpi theijin hinkho mangin lang, Pathen thu gelkhoh jingin eitin. Chuin ken jong kanu chu kadonbut in, He nu, thu tam seiya phachom ding jong aum tapoi. Kei che tange, katin ahung toh katho jengin, ahile kachunnun eihin delin kajah a, Boi, idinga hibanga hi lungneo a ngol behseh jeng nahi ham? Najinu si lungmol lheh jongle nang beh in si lunghei them in lang, nacha khankho ding jong gel tang o. Hitia naum le iti hithei ding ham? Ole nachapa hi nu le pa beijin um hen nati ham? Neonu nadalhah jeh a hitia naum sangin, thangtom nan joh sangin lang, laidang joh lengin, ama sanga hoijo le phajo, chule nahin lungset ding numei dang tam nante, eitin. Chuin ken jong kanu koma kaseiyin, He nu, kisonpi tah a kanei, chule katahsan pen neonun bou hitia eidalhah thei le, numei dang iti tahsanna le lungsetna kapeh thei ding ham? Kei vang avelin jinei kit taponge. He nu, ipi hile kei jong kavaigei tan, che tange. Phone a konin kijamat kit tau hite, katin, ahile kanun, Ole boi, hung damsel in lang, nachunnun kaseidoh khamkham hi aphat jousen hin geldoh jing o. Taonan jong hin geldoh jing nange, eitin. Ken jong, Henge he nu, katin, ka insung le kavangkho dalhan kahung kipatdoh kit tai. Kei vang ju le sa toh kakikhen jou tapon ahile, aphat jousen ju bou kangolpi jeng tan ahi. Gol le pai ho jalin sun teng lunggel anop jep ji nan, jan teng le vang lunghel aum lheh jeng ji e. Neonu hin lungmongin hinkho amang nadem? Asen ji kei khankho ding le achapa khankho ding jong ahin gel ji dem? Ole ba khankho chesa jouse amilin, phat chesa jouse jong abang tadem? Ken kalungset bangin Sehboi in jong alungset nadem, katin. Eidalhah nungin jong kalungkhampi jingin ahile, cholthanu toh jansot sa mang kajal thei ji lhon poi. Limsa khankho ham kati vangin, Nuikhom lai nikho ho chu athah athah in kalungsunga ahung lang jingin ahile, kou kit theilou nop lai nikho ho chu milni aum theipoi. Katahsa pumpi jun aneh le, kalunggel le, kalunggel le lainatna jengin atum kit le kei vang nopna toh kikhen chu kahi maitai. Kachapa khankho ding kagel ji teng, ju don ngah ding kanom jin, ahinlah ju kadon lou teng, kalunggel asan ji val jeh chun, ju don jong kanga thei deh jipoi. Hitichun kigelna le gentheina jengin bou hinkho chu kamang tan ahi. Jan khat kajan mangin, kasen angkoi neonu kamun, neonu chun lhasetah in kaja a aseiyin, He u, iti hitam khankho hi. Kasen angkoi le kavan ngaito, singsung hinkho mankhom ding kanop vangin avang latai. Muikho hung jin teng samang jal ji louvin, maimit jeng jong sing thei ji louvin, khonung le khoma ding gelnan sangin hinkho kamang jinge. Nachunnu silung mol jeh a, lolou soh jeng jongle chun, genthei ken vang, heiphung nahin sun kitna khatvei beh nasomai mel kamu kit ding, kangahna kumkho jong asot kit tai. O kasen angkoi, malam khankho ding gelnan kihei ingting, milmo jongleng hin mil mai tange. Setlei jatam lah a Hamjang phatna kimu joulou genthei kei khankho ding vang hung lungkham tahih in. Hiti ding monga hi hung peng kahi tin, kei jong kilhem lungmong tange, atin akap jenge. Kalung jong adongin, kalha jong asen, houpi ding kati vangin kamitlhi joh in eina donbut masa tai. Phat chomkhat jouvin, ken jong kadonbut in aja, Ngai, ikhankho le ithim thu hi iti hitam, kahethem joupoi katin ahile, atah in jong kahung paodoh in ahile, kakingkhang lo tai. Kahung khahdoh a chun kajan mang joh ahi chu kahin hethem tan ahi. Kakinepna thon, jan mang bep ahi vangin, neonu thusei chun kalungsung atongkha lheh jenge. Phat sotpi che jou nunga kajan manga neonu kamu a, lhasetah a kakoma ahung kah jeng chu kidang jong kasan. Chule phat chesa a noplai nikho kageldoh in ahile maimit jeng jong kasing thei tapoi. Hitichun jan sotsa mang jong jal thei louvin, khankho chesa ho le neonu thusei chu kagel in ahile, jingkho kavah lo tai. Kachunnun la jinei kit dingin bou eisol in phat jousen, Boi, jinei kit tan, achuti loule insung aboi vale. Nachapa ahung khanlet masangin jithah neile chun pha ahi eiti jinge. Hinlah kei kanom jipon, Henu, kasen angkoi neonun kakhankho ding gel louvin eidalha ta jongle, ken vang jithah nei taponge. Kadam sunga ahin laipol kadou jing ding ahitai kati jin ahi. Ijat kasei vangin kanun jithah nei kit dingin bou eisol jinge. Hijeh chun ken jong kanu komin kaseiyin, Henu, jinei kit ding bou neisol jingin, thudang himhim sei ding nahet lou hitam, katin ahile kanun eidonbut in, Insung boi dungjuiya kisei hichu la, tu petpet a ji nanei loule, nang jong namah thah ding, nachapa jong lamvai ding ahi. Boi, kathusei hi phaten gel inlang, nachapa le kei khankho ding gelna beh in ji nei kit teitei jo, eitin. Chun ken jong kadonbut in, Henu, amonga koi toh kicheng le neiti ham, tin kadong tai. Chun kanun eidonbut in, Napute chanu Bebem toh nakichen ding kaphatsah lheh e. Ajeh chu pu le pa ten pute chanu toh ikichen le akidam thei jin, akihou thei ji, ana ti jiuve eitin. Chun ken jong kadonbut in, Kahe hih beh e Henu, nangin phatsah jongle chun amaho nom diu hinam, tin kadong tai. Chun kanun eidonbut in, Eihon ibol diuva lom ibol uva, isei diuva lom isei leu, idada diu ham? Boi, kathusei hi pha nasah le, tujan mama a jong kana che thei u ahitai, eitin. Chun ken jong kadonbut in, Henu, kei kahung kahsen ima nabol hih uvo. Chuti jong kamu vah ding ahitan, chuteng thum dinga pha ahi jongle, ol in thum nau hite, katin ahile kanun eidonbut in, Chapa dang la kinei louva, nang bou chapa chang khat sea kinei a, nang beh in lung nagel them a, napute chanu najon loule, ikijop nau guikhao jong sot lou ding ahitai. Boi, Paten gelthem inlang Bebem toh kichen ding ngaito teitei in. Chutile eiho dinga jong phantin, napute dinga jong lunglhai um ding ahi eitin. Chun ken jong hinge henu, hung kigel nange katipeh tan ahi. Chun kanun eidonbut in, Boi, phat chesa jouse jong kihetmosah inlang, chule Neonu jong gelgel datan. Neonu si lungmol jeh a, hitia ju le sa a nangol jing vang nachunnu ken kapo jou poi eitin. Chun ken jong kadonbut in, hinge henu, ahijongle phone koi tange, kei jong kahung vah ding ahitan, chuteng tahmel in kihou kit tahite katin, phone kakoi tai. Ni phabep jouvin kei jong inlang jonin kache tai. Kachunnun ji kanei kit ding le Bebem thum ding aha seival jeh chun kei jong kada thei tapon. Kachunnu phatsah banga um jeng ding chun kakigel tan ahi. Nilhah in kaloi ngaitah Boithang koma kachen kakimuto lhon tai. Boithang in kei eihin mumu chun kajah a aseiyin, Tinthang, itia nahung ham eitin. Chun ken jong kadonbut in ajah a, tunia kahung ahi bouve, kahung lhunna jong asot hih laiye tin kadonbut e. Chun Boithang in kajah a asei kit in, nahung le apha behseh jenge, nakoma thu seinom khat kanei in tin, na phone number la kikoldoh jou jilou eitin. Chun ken jong ka phone number kakhel hita chu, amonga ipi thu ham bai tin kadong tai. Chun Boithang kajah a aseiyin, nanu chun Bebem thum ding jong aseiye atiuvin, atahbeh ham eitin. Chun ken jong kadonbut in, hinge atahbeh ahi nai, iti ham tin kadong tai. Chun Boithang in kajah a aseiyin, Tinthang, naloinu Neonu jong jinei dana nasei vang uva, jinei lou lai chu Singapore langa jo ache ahije eitin. Chun ken jong kadonbut in, Boithang, kon asei ham? Neonu chu tua jong Singapore langa um nalai ham tin kadong tai. Chun Boithang in, asei dan a chu adam theilou jeh a hungdoh kit hitale akilom e. Tua hi a in uva dammo jalkhun chunga lum jing hinte eitin. Chun ken jong lungdong tah in, Boithang, Neonu chu iti dammo ham? Chule ipi lung agel a asen angkoi kei dalhah a Singapore langa che jeng dan ham? Akidang behseh jenge tin kaseiyin, ahile Boithang in eidonbut in, anatna dangdang chu achomin kikoi le alunggel boi dan hile akilom e. Ken vang kagamu deh pon. Miho seina a kana jah ahi bouve eitin, ahile kalung akham lheh jengin, chule kajan manga kathilmu chu kageldoh in ahi. Phat chomkhat jouvin ken jong kadonbut kit in ajah a, Boithang, ka insung khankho hi iti mongmong hitam, kalung akham val jenge katin, ahile aban seibe ding jong kahetapoi. Chun Boithang in eidonbut in kajah a, Tinthang, nanun ichan a Neonu asuhgenthei ham, nahet lou lai ham? Ole henasa kihetmosah nahim eitin. Chun ken jong kadonbut in, kachunnun itia Neonu asuhgenthei kha ham tin kasei tai. Chun Boithang in, naman tamtam toh imacha la nabol thei pon, ipi a napan ding ham? Chedoh in tia vel ijat asoldoh a asuhgenthei hitam? Kisim le sim jou jai jong hiponte. Neonu bon numei pha, numei thohhat ahi jeh a hichan chu athoh hamham ahi. Numei dang hile sot a nadalhah diu, na inkal kichoi leuva nagap diu ahitai. Neonun ichan genthei athoh ham? Neonu tobanga mou genthei ding numei dang umtaponte. Phat jouse a mi ivetsal jinga iphosal jing le koiba mong jou ding ham? Mi insung thu seilou ding kana ti ahin, hijongle tunia vang kakitim joulou ahitai. Kagol ngaipen nang jal a hichan chu kasei hitante. Aban nahet nom le midang ana kidoh tan eiti chun, kamaiya mitlhi ana dimset jeng tan ahi. Kamaiya mitlhi dimset pumin kaseiyin ajah a, Golpa, nang jalin thil jouse tun kahethem soh tai. Kachunnu si lungmol jeh a kasen angkoi le ken gentheina jat jat kathoh lhon dan ahitai, katin ahile, kalha jong asen, kachunnu chunga jong kalunghang valin ahile, sei ding jong kahe kit tapoi. Chun Boithang eidonbut in, Tinthang, naka jeh a aphachom ding jong aum tapoi. Gangtah in kigong inlang, Neonu umna lang chu del loijin, injo le adam lai mel muman lel kha nate eitin. Chun ken jong kadonbut in, Chuti ahile kachanga kache sangin nang jong hung kigong e, che hitin lhonkhom hite tin katem tai. Chuin Boitheng in, nanu le natu nabe ho jaolouva eini iche a pha ding hinam? Natu nabe ho sutup inlang chuteng chenau hite eitin. Chuin ken jong ahi jongle o Boitheng katin, ka inlang kadel tan ahi. In kalhun a chun kanu jah a kaseiyin, He nu, gangtah in tu le be ho sutup mu. Ichena diu kin khoh tah khat aume katin, ahile kanun lungdong tah in eidonbut in kajah a, Boi, hoiya che ding nati ham? Tuta tu le be ho ipi ding nati ham eitin. Chuin ken jong kadonbut in, thudoh ajat jat kibol den angaipoi. Gangtah in kasei ho chu bol o. Ivaigei kha diu ahi katin, ahile kanu jong kino tah in alhaidoh in, tu le be ho kakou tan ahi. Tu le be ho chun eidong un, Tinthang, hoiya iche diu ham? Ipi thu a ikalsong diu ham? Chule ipi ibol diu ham eitiuvin. Ken jong kaseiyin, kamil theilou kasen angkoi. Neonu te in a iche diu ahi. Ilhun phat leu hetauvin ati katin. Auto khat a chun kakaldoh un Neonu te vangkho lang chu kajon tauve. Neonu te in kalut uva chun Neonu chu dammo jalkhun chunga ana lum e. Neonu chu kavet le ana gong lha jeng tan ahile, vet ngam ngam jong aumpon, lungset set jong aum e. Neonu lupna chunga chun katouvin, ngai kati le akap in akihei mang tai. Chuin ken jong ajah a kasei kit in, ngai, inati ham katin, ahile ama jong ahaka cheh in, kei jong kitem jou louvin kamoh kah jeng tai. Phat chomkhat jouvin kanun ajah a kaseiyin, He nu, he nu, nathilbol hi ipi ham? Nang phatlou jeh a kasen angkoi le ken hitia hinkho kaman lhon jeng hi naki oi mong mong hinam? Nang jeh a namonun hitia hinkho aman jeng hi navet jou mong hinam? Katin ahile kanu jong akap in, phat chesa a asetna ho jouse chu ngaidam athum tai. Boi, Neonu, ngaidam chang dinga lomlou hita jongleng lungset in nei ngaidam in. Natehpi kei phatlou jeh a hichan gentheina hinkho nathoh jeng vang kave jou tapoi. Kei phatlou jeh in kachapan jong gentheina jat jat athoh in, keima tah in jong gentheina tampi kathoh lo tai. Kana deilou jeh le kana vetda jeh a kana suhgenthei jong nahipoi. Man le mol chunga kana lunghan val jeh a joh kana suhgenthei kha nahi joi. Tun vang kasuhkhelna ho jouse kamuchen in, kisihna mitlhi lungpum in ngaidam kahin thum e. Lungset in nei ngaidam lhon in, tuning tuban teng avel in hitobang chun um kit taponge atin, akalai bang theilouvin akap kap tan ahi. Hou thei le hou mo kibang in kakihouvun, ana ana in Neonu chu kahin kipuidoh un ahi. Neonu kahin kipuidoh jeng vangun dammo nalai ahi jeh chun lungdei banga houlimpi thei jong ahipoi. Hijeh chun hostel a kapuijin, louthem aithem ho kajensah tan ahi. Hiche nia kipat chun kachunnun jong Neonu chu alungset lheh jeng tai. Aumdan chu kachunnun Neonu ana suhgenthei val jeh a chu Neonu inkote chun, kakichen kit lhon a gentheina jat jat athoh kit sanga tia Singapore langa ana soldoh uva, jithah anei tai, eina tipeh u dan ahi. Neonu jong Singapore langa ache jeng vanga chu, achasen le kei khankho ding aha gelvalna lama anat lo dan ahitai. Kasen angkoi Neonu adam pou le tin, sum le pai kanei khamkham a chun louthem ho kajensah in ahile, ni thum jouvin Neonu jong adam jep bangin ahung um tai. Neonu houlimpi thei a ahung um chun kakipah lheh jengin, chule kanu jong akipah lheh jenge. Phat chesa a kana suhkhelna ho jong khat le khat kakingaidam un, malam khankho ding thu a kakihoulim pan tauve. Ajing jingkah in Neonu chun athah beh in anatna ahin thoh lel kit in ahile lungkham aum lheh jeng kit tai. Neonun eikouvin kajah a, He o, kei vang damdoh jou dingin kakitahsan tapoi. Kahin ngai ngejin, kahin lhalel ta ngeje, he o. Ichapa le ichunnu toh se lungmongin hinkho ana mang tan. Kei che masa ho lenna gam a chun ana che masa tange atin. Amaiya Lunlhi pumin aseijin ahi. Donbut ding kati laitah in kasen angkoi chu akisat in, ahaina hu jong atan pai tai. O he, lainatna le lhaset aumdan chu ipi jong kisei ding hitam. Insung chehchaosa chu athah a hung kitungdoh kitna, anopna hung kipan kit ding hitam kitia. Kasen angkoi in eidalhah jeng chu kagel le kalhahse val in hakan kakap tai. Sen angkoi, jenman le khoiman nahi jeh in, damnan te tin lungkinem in, nalainatna ho jeng jong kana dong manpoi. Tunin nang vang mel a lom louvin kholsin nachangin, naji le nacha na insung mi dalhan nache tai. O he, kei din ana nge je. Insung nopna hung kipan ding hitam kitia. Idia nang hitia na um kit jeng hitam. Boi, nang louvin hinkho hi alhing jou mong nadem. Nang louvin kei mong jou nange neiti ham. Boi, mong jou ponge, hung thou vo. Kamcheng khat beh in kivailhah tadi hite. Tolthingnu le gamgui khaonu bon dongin kaikhom ji name. Iding kei singsung cheng donga kaimo haimo. Nitnop tangkho lamkhom ding la, lamtol ka o thong jeng hitam. Boi, nalainatna le nathohnatna ho nathoh lhung jou lou hitam. Eini khankho vang sutthem jong ahahsan, dou jou jong aumpoi na. Hijongle iba ilo ding ham. Hiti ding monga hi laitan ihimai je tin gelthem mai hite. Boi, kahin ngai val in kahin itna lom lom e. Iti kavailhah ding nahi hitam. Sen angkoi, nang vang napamai je tilou sei ding dang kanei tapoi katin. Kap lai bang thei louvin, sen nao bangin kakap kap jeng tai. Kachunnu jong kap in, Neonu hung thou vo boi. Nachapan nahol e. Nachapan kachunnu hoiya um hitam tia eihin doh teng, iti kadonbut ding hitam. Boi, nakipana ding thil khat beh jong kiboldoh lou laija, idia tongdon theilouva na um jeng hitam. Boi, kakhelna ho chu nei ngaidam mong mong hinam, khankho kasut chanin kasetna le nagentheina jeng bou kamun, kakisih tenge je. Tunlah khankho avanglan phat chesa chu kou kit thei nahi kit tapoi. Boi, phat chesa a kana suhkhelna ho le kana lhasetsahna ho jouse chu lungset in nei ngaidam in atin akap kap jeng tai. Phat chomkhat jouvin kaloinu lungdamsa chu kapom in hitihin kavailhah tai. Boi, iba kasei ding ham. Nopna mu jou lou chu ihi mai tai. Nadam lai hinkho a natohdoh ho ahin, kei jong alhep jejin ana kilhem mai tange. Nang jong lungmong in chen lang, pa komin nomin ana choldo tan. Hiche gam a chun nomin leng in lang, hilei gim gentheina jouse jong hin mil mai tan. Nadalhah naji nacha le na insung mite dingin hung lungkham da tan katin. Mitlhi pumin kasei lhana na in ahi. Chuin khosung mipi chun kasen angkoi lungdamsa chu lhanmol langa apophei jun vuilimna kin jong abol tauve. Kei vang kalainatnan eijo val jeh chun angol kabang jeng tan ahile, an le tui jeng jong kahol thei tapoi. Kavetna jouse chu Neonu damlaiya kana lhatna lhon ahi jeh chun, lunghelna jengin apangin ahile, kalai lunlhi chu akang thei mong mong tapoi. Hiti chun kasen angkoi puldounan phat jouse chu kamang jing tai. Sun teng tuni lhum mon phat chesa kagelin, jan teng jan khovah jou louvin hinkho chesa kagelin ahile, katahsan jong ajou tapoi. Kalhasetnan eijo val jeh in, jan khat hakap in kakap in, o natan kon, lhavang ngaija neikouna onem chu, sun tin jan tin kalunglaiya aging jinge. Nakhankho cheng gelnan, lunlhi kaituinu bang, kahaimoi sen angkoi. O chung Pathen, singsung vangkho nopna kol ni hin salsah o katin, samang jong jal thei louvin kakap khovah kei jin ahi. Tuhin kum 3 ache tan, ahinla kasen angkoi pul kadou jing nalai je. Kachunnu le kaloi kapai hon, laidang leng in lang jithah nei kit tan eiti jiuvin. Hinlah kasen ji ngaina adai thei lou jeh in, lungsetna jong achul pon ahile, lungdam himhim kagel thei ji poi. Kachapa jong tuhin kum 4 alhing tan, lekha jong asim tai. Kei sepai pang kahi jeh in, phat jousen ka umkhompi thei ji pon, hijongle api toh aumin, henu tia kou ding vaimon naochaga hinkho amangin ahi. Kei jong ka umna mun jousen, lunghelna le puldouna toh ka umkhom jingin ahile, taikho ijat avah a, ni le lha ijat kikhel vangin, puldou banna ding taikho avah deh pon, kei dingin nopna kol ni himhim asuhdoh jou deh poi. Puldouna le gentheina hi kachan dinga lom ahi tia kamoh thoh jeng ahitai. Tun vang Pathen jalin ju le sa vang kadon ji tapon, thilse himhim kabol tapoi. Thusim jong chu hiti chun ahung kichai tan. Lunglut tah a bula kona hin ngai jouse chunga kipah thu kaseiyin, chule thusim hi ngeina sah le like, comment, share nahin bolpeh diuvin jong kahung tauve. I umna mun cheh in damsel sel tau hite, kakipah e.